Olá! En este video aprenderemos a hablar los saludos en aymara. Saludo se dice aruntanaka. Este video fue producido por las estudiantes Peralta Micaela y Sampaio Jaqueline. Empezaremos. Aski urukipanaya, buenos días. Aski jayp'ukipanaya, buenas tardes. Aski arumakipanaya, buenas noches. Kamisaraki, ¿cómo estás? Suma aski jayp'ukipanay, que tengas una buena tarde. Suma aski arumakipanay, que tengas una buena noche. Ahora aprenderemos los números. Wakhunaka. Ch'usa, zero. Ch'usa, zero. Maya, uno. Maya, uno. Paya, dos. Paya, dos. Kimsa, tres. Kimsa, tres. Pusi, cuatro. Pusi, cuatro. Phisqa, cinco. Phisqa, cinco. Suxta, seis. Suxta, seis. Paqallqu, siete. Paqallqu, siete. Kimsaqallqu, ocho. Kimsaqallqu, ocho. Llätunka, nueve. Llätunka, nueve. 10, 10. 10, 10. Gracias a todos.